محمد يا ربي تغشانا بنوره يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه يا ربي صل على محمد يا ربي حفظانك وأمانك يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي واسكننا جنانه ينزل في كل ليلة إلى سماء الدنيا وينادي هل من مستغفر هل من تائب هل من طالب حاجة فأنيله المطالب فلو رأيت الخدام قياما على الأقدام وقد جادوا بالدموع السواكب والقوم بين نادم وتائب وخائف لنفسه يعاتب وآبق من الذنوب إليه هارب فلا يزالون في الاستغفار حتى يكف كف النهار ذيول الغياهب فيعودون وقد فازوا بالمطلوب وأدركوا رضا المحبوب ولم يعن أحد مننا جميع المآرب فإذا شرفت تربة طيبة منه بأشرف قالب سعت إليه أرواح المحبين على الأكيد على حمد خير من ركب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب على حمد خير من ركب النجائب حدا حديث سرى باسم الحبائب فهز السور أعطاف الركائب صلاة الله ما لاحت كواكب على من خير من ركب النجائب ألم ترها وقد مدت خطاها وسالت من مدامعها سحائب صلاة الله ما لاحت كواكب على أحمد خير من ركب النجائب فمالت للحنا طربا وحنت إلى تلك المعالم والملاعب صلاة الله صلاة الله ما لحت كواكب على أحمد خير ما ركب النجائب فما هذا العقيق بدا وهذه كباب الحي لاحت والمضارب وتلك القبة الخضراء فيها نبي النور يجل الغيائب صلاة الله ما لاحت كواكب الله على أحمد خير ما راكب النجائب صلاة الله ما لاحت كواكب الله على أحمد خير ما راكب النجائب اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا معشر ذوي الألباب حتى أجلو لكم عرائس معاني أجل الأحباب المخصوص بأشرف الألقاب الراقي إلى حضرة الملك الوهاب حتى نظر إلى جماله بلا ستر ولا حجاب فلما آن أوان ظهور شمس الرسالة في سماء الجلالة
خرج به مرسوم الجليل لنقيب المملكة جبريل. يا جبريل نادي في سائر المخلوقات من أهل الأرض والسماوات بالتهانيك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله على مولود مثل حسنك ما رعينا قط يا وجه السرور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وضالي أنت مصباح السلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين. عودك صافي المبرد وردنا يوم النشور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. بجاه يا إلهي مرحبا جود وبلغ كل مقصد. مرحبا مرحبا يا نور عيني. مرحبا مرحبا جد الحسيني. واهدنا نهج سبيلي. مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد. مرحبا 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 يا نور عيني. مرحبا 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 جاد الحسيني. مرحبا مرحبا ربي بلغنا
محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم وسلام مستمر كل حين يتجدد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل وسلم وبارك عليه. Suka ngampunin orang, suka maafin orang, tapi kalau urusan Allah yang diganggu, beliau marah. Kalau urusan pribadi, beliau sering memaafkan siapapun yang mengganggu beliau. Setiap orang yang melihat beliau itu pasti terkagum-kagum. Yang melihat Rasulullah pasti orang itu akan terkagum, jatuh cinta, cinta, nggak sanggup jauh-jauh, nggak mau jauh-jauh dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Manusia yang cinta sama orang miskin, senang sama orang miskin, duduk sama orang miskin. Manusia yang kalau berucap itu pasti adalah wahyu dari Allah. Manusia yang selalu mengatakan yang hak, walaupun yang hak itu pahit, tapi beliau adalah contoh untuk kita untuk menyampaikan apa yang benar datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang-orang yang melihat beliau di saat itu, di zaman itu, tahu semua wajah Nabi itu bukan wajah orang-orang penjahat, bukan wajah-wajah tukang dusta, bukan wajah-wajah pengkhianat. Semua orang tahu saat itu melihat Rasulullah wajahnya memang wajahnya seorang utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gak pernah mencela, gak pernah mencaci siapapun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wajahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kalau lagi seneng ya, itu wajahnya itu seperti bagian daripada bulan purnama ya. Bulan purnama kan terang tuh ya, itu Nabi Muhammad SAW mukanya tuh kayak gitu ya, enak dilihat ya. Itu kelihatan wajah Nabi SAW. Kalau gembira itu wajahnya luar biasa, tampan, indah, ganteng ya. Kalau beliau tersenyum ya, senyumannya manis ya, nggak ada yang bisa itu mensifatkan senyuman Rasulullah SAW yang begitu indah. Nggak sanggup, kayaknya nggak ada senyuman yang lebih indah dari Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam. Semuanya orang-orang yang melihat senyuman Rasulullah ya itu langsung jatuh hati ya. Sayyidatuna Halimah ya, Sayyidatuna Halimah waktu pertama kali pengen ngambil Rasulullah SAW untuk menjadi anak susunya, itu diriwayatkan agak sedikit maju mundur karena ini anak yatim ya, nggak punya apa-apa. Kalau dia mencari anak angkat itu tujuannya supaya dapat imbalan. Sayyidah Halimah beberapa kali balik ya, membicarakan atau minta pendapat suaminya. Tapi ketika mereka ini melihat bayi ya, itu senyum ya, bayi itu senyum. Seketika Sayyidah Halimah itu jatuh hati ya, jatuh hati melihat senyumannya Nabi Muhammad masih bayi waktu itu ya. Nah itu ya, jadi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga manusia yang kalau ngomong itu seakan-akan yang keluar itu seperti mutiara-mutiara ya, enak didengar ya. Suara Nabi itu enak ya, suara Nabi enak. Kalau beliau ngomong itu sedap didengarnya ya, enak didengar ya. Dan juga beliau kalau berbicara itu seakan-akan keluar aroma misik ya, aroma misik ya. Jadi Rasulullah SAW itu manusia yang fisiknya itu berbeda dari manusia biasa. Fisiknya dan semua anggota tubuhnya itu harum ya, wangi, sampai-sampai itu bisa diketahui kalau orang melintasi satu jalan ya, kemudian
orang itu bisa tahu wangi, ya, sumur yang dulunya butek, kagak enak rasanya, bahkan beracun, gak bisa diminum, diludahin sama Nabi, ya, itu air langsung wangi, langsung bersih, bisa diminum seketika, ya, mengandung obat. Air liur Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam obat dan harum, dan itu banyak riwayat-riwayat yang menjelaskan, menyampaikan kepada kita bahwasanya lidahnya, air liurnya Rasul SAW adalah obat, ya. Sahabat ada yang matanya copot, ya, ada yang macam-macam. Semuanya apa yang ada di tubuh Rasulullah SAW itu, ya, penuh dengan keajaiban, ya, beda dari makhluk, ya, biasa. Air liurnya, tangannya, telapak tangannya, semuanya, ya, mengandung apa? Khasiat yang luar biasa dari Muhammad SAW. Keringetnya wangi, jadi tubuh Rasul SAW itu wangi banget, ya, wangi banget, ya, wangi banget. Ada satu kisah itu sampai sekarang masih ada itu bekasnya, ya, bekas Rasul SAW waktu Isra Mi'raj, ya. Nabi Muhammad SAW waktu Isra Mi'raj itu kan ke Baitul Maqdis, ya. Nah, itu sampai sekarang ada satu tempat yang diyakini oleh masyarakat situ, di situ Rasulullah pernah singgah, pernah duduk, ya. Tapi subhanallah, ini tempat ini hanya bisa digapai dengan tangan aja. Jadi ada lubang, ya, ada lubang itu. Kalau kita masukin tangan kita ke situ, kemudian kita keluarin tangan kita, itu tangan kita wangi. Wangi. Ditanya sama masyarakat situ, itu ada apa di situ? Nggak tahu, ya. Orang-orang nggak tahu itu ada apa di situ. Ada pohon wangi atau apa? Nggak ada apa-apa benar. Cuman diyakini dulu di situ Rasulullah pernah singgah, pernah duduk di situ. Sampai sekarang wanginya masih ada. Orang-orang pun nggak tahu ini minyak wangi apa, nggak ketemu tuh sampai sekarang, ya. Aroma wanginya nggak tahu kayak apa. Nah, itu jadi Rasulullah SAW itu, ya, manusia yang seluruh anggota tubuhnya itu mengeluarkan aroma yang sedap, wangi luar biasa, ya. Bahkan diriwayatkan oleh para ulama kita, setiap majlis yang di situ disebut nama Nabi Muhammad SAW, dibacakan sholawat, ya, pujian-pujian kepada Nabi Muhammad, maka majlis itu akan menjadi satu majlis yang punya aroma cinta kepada beliau itu sangat beruntung, rindu kepada beliau itu sangat beruntung, keberuntungan yang terus sampai akhirat. Pintu-pintu kebaikan akan banyak dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berharap dengan membaca maulid ini dan sholawat-sholawat yang kita baca setiap hari dalam kehidupan kita, mudah-mudahan menjadi pembuka pintu rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita semuanya, pembuka akan ampunan Allah untuk kita semuanya, keberkahan dan semua niat hajat kita mudah-mudahan dimudahkan, diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita mendapatkan keselamatan dunia akhirat, husnul khatimah, dimantapkan iman Islam kita dengan barokahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جعلنا الله وإياكم ممن يستجيب شفاعته ويرجو رحمته وعفوه. اللهم بحرمتك النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين وعلى منهجه القويم اجعلنا من خيار أمته واسترنا بكيد حرمته واحشرنا غدا في زمرته واستعملنا سنتنا في مكره ونصرته وآخنا متمسكين بسنته وطاعته وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا الجنة وإنه أول من يدخلها وأنزلنا معه في خصوصها وإنه أول من ينزلها وارحمنا يا الله يوم يشفع للخلائق فيرحمها. اللهم ارزقنا زيارته في كل سنة ولا تجعلنا من الغافلين
به لا عنك ولا عنه قد غفرنا. اللهم لا تجعل في مجلسنا أحدا إلا غسلت بماء التوبة ذنوبا وسترت بغفرنا بمغفرة عيوبا. اللهم إنه كان معنا في السنة الماضية فإخوانهم عنهم القرى وعن الوصول إلى مثلها وتعلمهم من صوابها الساعة وفضلها. اللهم ارحمنا إذا سرنا من أصحاب القبور ووفقنا لأعمال صالحة يغفرنا وفعنا بما الصدور. اللهم اجعلنا لأهلك ذاكرين ولأعمالك شاكرين وليوم لقائك من الذاكرين وقينا وطاعتك مسؤولين. وإذا توفيتنا فتوفنا غير مفتونين ولا مرضونين واختم لنا منك بخير أجمعين. اللهم اغفر لنا الظالمين واجعلنا من جنة هذا الدنيا سالمين. اللهم اجعل هذا الرسول الكريم لنا شفيعا وارزقنا به يوم القيامة مقاما رفيعا. اللهم اسقنا من حوض نبيك محمد صلى الله عليه وسلم شربة هنيئة لا نذبع بعدها أبدا واحشرنا تحت لوائه غدا. اللهم اغفر لنا به ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمنا وذوي الفضل علينا ولمن أجرى هذا الخير في هذه الساعة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وغفر الذنوب والخطيئات يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.